Buenas tardes, estudiantes. El día de hoy vamos a trabajar una nueva técnica de trenza cascada, ¿ok? Entonces, para poder realizar con mayor seguridad, debemos de tener nuestros equipos y materiales completos y esterilizados, ¿no? La protección de nuestra modelo. Luego vamos a llenar nuestra hoja de diagnóstico para observar las características que presenta el cuero cabelludo y el cabello de nuestra cliente y poder realizar el trabajo adecuado, ¿ok? Luego que hemos hecho todo eso, vamos a proceder a realizar el trabajo. Entonces lo que vamos a hacer es, hacemos una línea al centro, ¿ok? Este peinado podemos trabajarlo en cabello mediano o cabello largo. Si tenemos el cabello mediano, podemos trabajarlo del lado derecho hacia el centro, hacia la parte de acá, y del lado izquierdo hacia el centro. Si tuviéramos cabello largo, trabajamos de este lado todo hacia el otro extremo, ¿ok? Entonces vamos a empezar. Hemos peinado, hemos aplicado un poco de gel para que nos permita realizar nuestro trabajo. Vamos a humedecer un poquito y empezamos. Muy bien, vamos a empezar ahora. Voy a coger una porción de este lado del cabello, en la parte de acá, ok, en dos partes iguales, y voy a cruzarlos ahí. Luego que he cruzado, voy a coger una porción del cabello de la parte de acá arriba, ok, cojo una porción del cabello, voy a estirar y esta porción del cabello que he cogido lo voy a pasar por el medio, miren, por acá, y lo cruzo así. Vuelvo a cruzar acá nuevamente, cojo otra porción del cabello de la parte de acá arriba, así, hago mi separación nuevamente por el medio y lo cruzo, ya. Nuevamente cojo de acá arriba, voy a hacer en forma secuencial, ¿ya? Seguido de donde estoy cogiendo, seguido, nuevamente ahí, ahí. Puede estar suelto, después yo lo puedo ajustar y ahí se va quedando pegado, ¿ok? Nuevamente miren, está junto, lo que voy a hacer es cruzar, ¿ok? Cruzar. Nuevamente voy a jalar otra porción de cabello de acá. Separo, cojo con mis dedos, voy a peinar y miren, por el medio, ahí está. ¿Qué hago? Cruzo, nuevamente, a la vez que yo voy avanzando, voy girando también mi cabello, ¿ya? Ahí ven, entonces voy peinando, ahí, de esta manera, y voy cruzando. Voy a hacer mi peine así y voy a coger otra porción de cabello de acá de esta manera, voy a abrir y voy a introducirlo ahí, ya, así, muy bien. Miren, nuevamente cojo otra porción de cabello, separo, peino, acá estoy y por el medio, miren, ahí, voy jalando y voy cruzando. Nuevamente hemos dicho que voy a llegar hasta el centro, el cabello que tengo no es muy largo, ahí, ok, llegamos ahí, presiono, puedo ajustar si deseo, y acá le voy a colocar una liguita. La liga de preferencia que sea del color del cabello, ¿ya? Bueno, ahora le voy a poner otro colorcito, pero lo ideal es que sea del color del cabello. Entonces, acá está. Tenemos una forma de cascada. Luego de eso, vamos a trabajar la segunda. Miren, este es un estilo de cascada simple, ¿ya? Podemos trabajar hasta el otro extremo lo mismo y llegamos igual a la esquina.
Luego de eso vamos a seguir a realizar otra cascada, otra fila, cogiendo, miren, de la parte de acá. Voy a coger de acá del cabello y voy a dividir en dos igual, ¿ya? Entonces voy a cruzar, o puedo coger también de acá abajo, ¿sí? Ya. Ahí ves. No voy a coger, por si acaso, las cintas. Solamente esto es cabello de adentro. Cruzo, miren, y voy a coger acá lo que yo he tejido ya. ¿Ven? Este mechón lo voy a introducir por el medio. Ya, nuevamente voy a cruzar. El siguiente mechón va a ir por el medio. Voy a cruzar. El siguiente mechón, solo los mechones que ya están marcados. Ya. Esos nomás voy a coger. Otros no voy a coger. ¿Ven? Así. Miren, está parejo y va a cruzar. Como un entrelazado, ¿no? Ahí, miren. Nuevamente. Por el medio. Como les digo, solo lo que hemos trabajado, ¿ya? Los mechones que hemos trabajado. Llegamos a donde hemos avanzado. Y como tengo acá uno, tengo dos, tengo tres, ¿qué voy a hacer? Voy a tejer, ¿ya? Tejo así, puedo tejer así, puedo tejer así, y ahí me va a quedar, ¿no? Puedo poner acá una liguita, después trabajo con la otra mitad y lo voy a juntar igual, ¿ok? Entonces, puede quedar ahí o puede quedar también ahí. Va a depender de cómo nosotros trabajemos. Ahí ven. Entonces ahí estamos trabajando nuestra cascada doble. ¿Ok? De la misma forma vamos a trabajar también el otro lado. ¿Ya? Para este lado igual de la misma manera. Entonces colocamos acá. Y lo mismo voy a trabajar. De repente empezamos por el lado izquierdo. Y ahora vamos a por el lado derecho, cogemos una porción de cabello de esta manera, voy a dividir en dos y voy a cruzar siempre el de abajo hacia arriba, ¿ok? Luego que he cruzado voy a coger una mecha de cabello, ahí, ¿ves? Yo separo con mi colita, peine de cola, separo y voy a peinar. Introduzco por el medio, giro, nuevamente voy a coger otra porción de cabello, miren, por el medio, así, por el medio, ahí está, nuevamente voy a girar, voy a coger otra mechita de cabello. Lo ideal es que cojan secuencial. Secuencial quiere decir seguido para que quede más tupido, ¿ya? Ahí, miren, y estamos avanzando. Está suelto, presiono y giro. Nuevamente acá, otra mechita, puedo coger con mis dedos. Entonces seguimos avanzando, miren, giramos y vamos cogiendo una porción del cabello. Podemos cogerlo con nuestra mano, con nuestros dedos, ¿no? Una medida establecida por el medio y lo cruzo. Nuevamente voy a coger otra porción de cabello por el medio y lo cruzo. Ya, ahí estamos, miren. Nuevamente por acá. Siempre tratar de coger en dirección, porque si cogemos así mezclado no se va a ver bien, no se va a armar nuestra cascada, se va a ver, no se va a ver como debe ser, ¿ok? Ahí, y el último acá al medio, ¿no? Entonces acá estamos terminando y conjuntamente nos encontramos con el otro. ¿Qué voy a hacer? Voy a sacar la liguita que le había puesto y lo vamos a juntar. Ya, juntamos ambos acá y le pongo la liguita acá.
ya sabemos que la liguita tiene que ser del color del cabello, ¿verdad? Para que se aprecie mejor, ¿ok? Entonces ahí estamos, miren, ahí está. Ahora la segunda fila, de igual manera, voy a coger de la parte de acá abajo una porción de cabello, lo voy a partir y voy a girar hacia arriba. ¿Qué hago? Voy a coger las secciones ya establecidas del cabello, las mechitas que nos quedó, ahí, giro, nuevamente la que sigue, giro y así sucesivamente vamos a terminar. Como les digo, si tuviéramos cabello largo nos va a ayudar a poder tejer en una sola línea hacia el otro extremo, ¿no? Igual lo tejemos de la misma manera, llegamos al otro lado y lo sujetamos con una liguita del color del cabello. Luego eso vamos a perderlo entrelazando para que no se note, ¿ya? Entonces estamos tejiendo, miren, de esta manera. Puedo ampliarlo, puedo juntarlo, puedo acomodarlo al tamaño que yo deseo. Entonces ya hemos terminado ahí y nos vamos a encontrar con la otra, ¿no? Ahí estamos, llegamos al medio y lo vamos a unir igual, de la misma forma, ¿ya? Con la liguita. Con la liguita llegamos al medio de atrás. Como les digo, en el caso que si fuera el cabello corto. Listo. Entonces esto perdemos por acá y ahí está. Esta es nuestra cascada. Bien, ahí está, miren chicas. Ahí hemos trabajado una cascada simple de 3, ¿ok? Ahí lo hemos unido en la parte de atrás. Como les digo, podemos trabajar del tamaño que nosotros vamos a realizar. Si fuera uno, va corrido hasta acá, llego, le pongo la liguilla y ahí lo introduzco por dentro, ¿ok? Entonces la parte de acá abajo nosotros podemos ponerle ondas, rizos, ¿no? Va a depender, ¿ok? Entonces espero que les haya gustado y vamos a trabajar el día de hoy. Nos vemos, gracias.